Pakati akunokumwera. Olemekezeka kuzi ameni pano kukasankha aphungu akunyunya dandaulo ina maka zipereka moyo wanga wonse kuti ndipitirize ntchito yabwino imene amachita iwo pokutumikirani anthu kuno kuti chifukwa nkhondo ili pano ni nkhani yosoweka chakudya, yosowa ndalama. Ine monga mukudziwa maindaba ndinazipereka ndili wachichepere kulowa mundale, nakhala mundale 20 years. Maria. Afotokoza bwino sugar 3,000 6,000 nanga pamene dangati lero akwanitsa kumwa tea nanga tikatengera sopo you fresh timakula 100 kwacha lero njamba zingati 1,000 ine ndikufuna mufotokoze nokha mufotokoze ndithu achimwene tabwerani apa twebwera mzafotokoze akamabwera atupere watima wakadadada atupere watima wakadadada na Mungu yake timo wakadadada ya uninoshia wewe unenina langu umali Usmani ngusi ndoshira umangoishi muzoshe shwaula mafuto kati kusimana kwa monga palanya matanasi mai na asikana monga pala upakadali pano watulianya mata tukulepela kwala kusasa Afrika pasipoti kidusile mwanno peko basi soni kuti twaleka ukali wajo waswera chilungama matukamba kulia batu kamba konera mapila mapemba yakutima yumba mamasha kugwatuleshela kawembo kanyambole twaliwaliyelikole kukudula kwa mauta kapesa kwangali kwana kuno maputo kanga katanda akuno wetu kulaga tukamba kutambira kulelisa kunga twaliwalile kukwela kindu kaniwa usamele pakupika la kuti akuika ola batu pala mluzi monga nombe paune chisanga chache kwa nobele kule kuti atema kola ngugaza ale kuti UTF chipani chituputile we ufulu akuno malari kuno likwenda cha kulungwa chote kwa tusapote UTF kuti mwine mwakwe awona botupele muluzi kuti mwine mwakwe uwe atukamuchise indiye tuwe pamboni. Assalamu alaikum. Yes, you down. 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 Yes, you down.
vote yafuta kwambi. Anyamata amukala 1 week ku immigration kula pese passport. 2 weeks osa ipesa. Waforokozanso amaindaba. Tikumbukile 1994 time manager amalawi amadanda ula kuti situsisiri kunali drama amasowa chakuja voti yanu dimene inatetsa njala, voti yanu dimene inabweresa skulu ya ulere, voti yanu dimene inabweresa starter pack kuti nyumba iliyonse imalandira fetereza wa ulele ndi mbewu za ulele. Voti yanu dimene inabweresa masafu imamanga misewu, mabriji, maskulu koma mapesa soke na kache. Voti yanu dimene inapangitsa kuti Malawi ayambe kusintha, ena kugula maminibus, ena amaenda paka mabusiness osiyana. Voti yanu amainda bambo ikoza kusintha tsogolola. Ine pamene ndayima pano ndafotokoza kuti tangotsala miyezi 3 kuti tikasankhe president wa dziko la Malawi. Zanali mwana wanu atupere anapita kukatenga mapepa kukalipira ndikukatenga mapepa la ku electoral commission kuti ndikupikisana nawo pa chisankho chikubwerachi. Koma ine ntchito imene ndikugwira pano ndikumenyerani inu nkhondo. Nkhondo imeneyi ndikumenyera inu. Nkhondo imeneyi ndikufuna kuti miyoyo yanu isinthe. Chifukwa chipani cha UDF amainda abambo ndicho khacho chimene chinakhala bwino nda Malawi. Ndicho khacho chimene Malawi amakhala pamtendere. Mboma chifukwa cha aneba athu aja. Aneba athu aja amainda abambo chisankho cha 2020 anandisira ndekha. Ndinapanga kampeni kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Siku ndi siku osatopa ndekha. Mpaka na tinapeza mavoti mikolomiko. Lelo ndabwera ndi uthenga wapadera. Chisankho tangotsala miyezi yochepa. Pempho langa amainda abambo ndiyakuti aliyense kuno aonetsetse kuti akhale campaign director. Tikuvana bwino. Aliyense ndi chani? Kutanthauza kuti kuchoka pano tikamabwerera makhomo mwathu mukatenge uthenga onena kuti atupere adabwera. Watuza kuti tikangoponya voti kubwerayi tidikireso kukhala padzuwa 5 years. Ndikuti zaka 5 tikhalabe mene tilili. Koma tikavotera UDF miyoyo yathu itani isintha. Lelo ena kusokonekera kuno ku Eastern Region, ena kuthamangira kwa aneba kuja amainda abambo pepani sichipongwe. Koma pepani ine ndimalemekeza, koma alole apume. Atisire ifa chinyamata tipitilize ntchito yokwatu